Mwese muriko muradukurikirana turabaha ikaze mu kiganiro c'intwaro nziza co kuri uno munsi. Tuzakugaruka ku ngingo yafashwe n'umukuru w'igisagara ca Bujumbura itegeka ko aborozi b'ibitungwa bitandukanye babikura muri ico gisagara. Iyo ngingo yafashwe kw'igenekezo rya 20 Myandagaro, abongera ikiringo c'indwi kugira babe bavyimuye. Reka tumukurikirane. Itariki 20 z'ukwezi k'umunani 2022 twarasohoye itangazo tumenyesha ku bene gihugu na cane cane abene gihugu basanzwe bakora umwuga wo korora ibikoko, aho twovuga inka, impene, ingurube ndetse n'inkoko zirimwo, aho twababwiye yuko bategerezwa gukura ibikoko vyabo canke izo mpongore zabo mu gisagara ca Bujumbura. Impamvu nuko twabonye ko nta muntu abana n'ibikoko, ibikoko mu kubitunganiriza aho biba babitwara ahantu atashobora gutera urwamo canke umunuko, kuko uwo munuko ni hahandi nyene muzohava musanga abantu baragwaye ingwara zigwara ibikoko. Rero ubwo rwandiko twarusoboye kugira ngo twongere tumenyeshe abene gihugu ko twabateye akamo kenshi cyane gose, twaratanze ibiringo, twarabisubiyemwo. Ubu rero twabonye ko akajagari kabandanye kaguma kabandanya, nico gituma twasavye yuko izo nyororero izo mpongore zose zokwimuka zikagenda ahantu kure y'igisagara, kure y'ikibano. Rero twatanze ikiringo c'indwi imwe. Aho no kuvuga yuko igituma twatanze indwi imwe nuko twabonye ko ibiringo byose twagiye turatanga, ego harimo abantu bavyubahirije baratwara inka zabo ruguru, hariho n'abandi rero biciye amatwi. Rero ubwo rwandiko twarutumbereje kuri abo biciye amatwi. Rero tubaha indwi imwe kugira ngo izo nyororero zose, izo nkoko, izo nka, izo ngurube, izo mpene, izo ntama zizobe zavuye mu gisagara ca Bujumbura. Hanyuma muti none hazokogwa iki ni batazitwara? Ni batazitwara murumva yuko bazoba bamaze kugarariza, kandi bazoba bagararije kenshi. Tuzoje dufata izo nka tuzegeranirize hamwe, tuzisansume, hanyuma tuzitangishe ihadabu rikwiranye n'inka imwe imwe. Murumva yuko tuzoba twararengewe na twebwe, nico gituma tuzoba twageze kuri iyo ngingo. Ariko iki kiringo badukundire, babishire mu ngiro, hanyuma igipolisi hamwe na ba musitanteri bazofasha kugira ngo hamwe n'umuhanuzi w'umukuru w'igisagara ca Bujumbura mu bijeje umutekano bazoheza barabe ko iyo ngingo iri kwiragenda nk'uko twabisavye muri iryo tangazo. Nivyo rero twashatse kubamenyesha mwebwe abamenyesha makuru kugira ngo namwe muheze mubimenyesha abandi, kuko mu kibano dukeneye ikibano ciza, tubane n'abantu, mugabo ibikoko navyo bize kuba aho vyategekanirijwe. Yavuze ko iyo ngingo yafashwe hisunzwe itegeko ry'umushikiranganje w'intwaro hagati mu gihugu, iterambere usanga n'umutekano, aho yavuze ko ivyo bitungwa biri mu gisagara ca Bujumbura bitegerezwa kuhava kugira ngo kigire isuku, kandi ko ibitungwa bitashobora kuguma bibana n'abantu. Ubwa mbere hoho umushikiranganje w'intwaro hagati mu gihugu, iterambere usanga y'abene gihugu n'umutekano, mu nama yatugirishije, mu manama yatugirishije, ico kintu ntasiba kugishiramwo. Rero twebwe avuze aduhaye itegeko ryo gukorera ko, twebwe tuje tubikorera ko. Rero twaragiye turabona, turagira amanama n'abene gihugu, turabasanga naho bororeye, turababwira tuti uno munsi
mumenye ko ibi bikoko tubahaye ikiringo c'amayinga 2 kugira ngo mukure ivyo bikoko ngaho mu bitungiye, kuko nta gwete na rumwe rubaha uburenganzira bwo kororera mu gisagara. Rero ivyo bitwara bikoze mugabo tubikoze rero harimo bamwe biciye amatwi, hari abandi babikurikije, hari n'abandi basabye ibindi biringo. Twaragize akigoro, turabaha ikindi kiringo gitonya, kandi ntivyari vyoroshe kuko twari tugiye inyuma y'ivyo twari twahawe nk'intumbero, ariko twasanze naho twagiye muri ico gikorwa twarabonye ko abantu bamwe bica amatwi. Nico gituma rero uno munsi twavuze tuti ivyo biringo twatanze ibiringo vyinshi cyane gose, ubu rero turatanze ikiringo ntabanduka kugira ngo bazogikorere ko abatuzagikorera ko rero nibo rero bazoheza bakibonera ko, kuko ihadabu utangisha ihadabu ku nka imwe ivyo hadabu si biranditswe ahantu, ihadabu ku nka imwe ruzoba ruruhombo uwo mworozi. Nico gituma rero bogira ibishoboka vyose bakafata nkama iyo ngingo kugira ngo bose batunganirwe natwe dutunganirwe kugira ngo igisagara gigume gihema. Iyo ngingo yerekeye inka, impene, ingurube n'ubworozi bw'inkoko nyinshi. Muri rusangi iyo ngingo yerekeye inka, impene, ingurube n'inkoko ajya mu igerorero ry'inkoko nyinshi. Mugabo inkoko imwe, zibiri, zitatu izo turashaka kuzireka zikabandanya ziba mu kibano, izo nta ngorane ziteye. Ariko iyororero ry'inkoko nyinshi, kuko zijya nkoko zirya imiti, zirakoresha imiti nyinshi cyane gose, ijya miti nayo nyene nishobora kuba irashobora kugira ingaruka mbi ejo canke aho bukera mu kibano c'abantu. Na nico gituma rero twahisemo yuko ivyo vyose nadondaguye ko vyova mu kibano, hama kugira ngo turabe ko umutekano w'abantu, na cyane cyane hari abantu usanga bafise imyaka irenze, inkoko zirara zirabika, inka impene zirara kuma induru, zirara ziravuza urwamo, ivyo vyose n'ingurube zirimwo, ivyo ugasanga birateye n'umutekano muke muri abo bantu biruhukiye. Rero nico gituma rero twagize tuti ivyo bintu nibiva mu kibano, birabe ahantu bija baze kuvyororeraho, kandi na cyane cyane ko leta yavuze ati amayororero yose y'inka naje inyuma y'igisagara kugira ngo abenegihugu baronke amahoro. Iyo ngingo rero ikaba yaranezereje abajeje intwaro, kubera bari bamaze igihe bavuga aborozi bakica amatwi. Je nka musitanteri wa komine Muha narashimye cyane ijya ngingo umukuru w'igisagara yasohoye, ariko kandi burya yarinze ayisohora ari uko twagiye twebwe ba musitanteri na jewe ndimwo, tukaheba tukamuririra tabaranya kuko nta mukuru abura mukuru we. Twebwe twaragiye mbere tugashika no kumuhana tukabivuga, tugatanga amatangazo mu mashengero, ibiringo vyinshi bitandukanye. Muri imyaka 2 iheze turongoye ikomine, nico nkumbure twanashikiye ko turakivuga, turabitanga mu mashengero, turaheza tugatuma ko na bene vyo, mugabo ntibigeze babishira mu ngiro. Ubushize mbere mu kiringo kitarambiranye, umukuru w'igisagara yaraduhamagaye aratubwira ati tabaranya mwese, umuntu azi yuko mu ikomini we hari inka zihatungiwe, ingurube, impene, mugerageze mubwire bene vyo babikure mu gisagara, bije kure y'igisagara. Mwana shima nabonye kwicara ngaha mu biro, mbona ndabivuze uko ntayishikiye ngo ndabibibwirire, mbona ntivyoba vyiza. Naciye mva hasi ubwo nyene ndashika muri quartier yitwa Busoro Nkenga, ndashikayo umuhana ku wundi, kuko n'ahantu hasanzwe hari inka nyinshi, hakaba ingurube nyinshi,
narabikoze ndashikayo umuhana ku wundi, ahari inka, ahari ingurube hose narashitseho, mbere ndakoranya n'abenegihugu bamwe bamwe, ndabatuma kuri bagenzi babo, aho nsanze hari groupement y'abantu ndabatuma kuri bagenzi babo ko bobabwira yuko nukuri bogerageza izo nka n'ingurube bakazikura mu gisagara. Mvuye aho naramanutse ndagenda no mu Gisyo ndabigira uko nyene, kuko hari inka nyinshi zihororewe mu mihana y'abantu, aho usanga abantu baba muri iyo mihana hari imyidogo myinshi kubera amase, ibisiyogororo vy'inka murabibona bibanukira, hanyuma bakaza no kuzipompa, hanyuma abana bakamererwa nabi ku buryo hari imyidogo myinshi ku benegihugu. Ariko rero abo bantu basanzwe barongoye, basanzwe bafise ivyo bitungwa bavyoroye, novuga mu Kirundi ciza yuko ari intumva. Ni intumva kuko ntibishoboka yuko umurongozi agenda akavuga incuro zishika 50, mvuze nkeyi basi vuge 50, ariko ntibabishire mu ngiro. Ari naco gituma nkuko natanguye kubabwira twaciye twituma umukuru w'igisagara ca Bujumbura, kuko nawe yaguma bidutuma ariko ugasanga turabikora ntibatwumviye. Nico gituma yaciye adufasha mu kugira rirya tangazo. Rero novuga ko bitariko biraja mu ngiro nkuko bariko barabisabwa. Harabaje rero ngaha baradushikira batubwira bati sinzi ko ari imvugo y'ukwitwaza, kubera murabona iyi ndwara y'ibitungwa yoyo yadutse vuba, ariko n'igihe itari bwaduke twaguma turiko turabibasaba ntibabikora. Hanyuma ubu rero iyi ndwara yadutse baje batubwira bati aho botegerezwa kuvyimurira hariya ayi mu Gakungwe n'ahandi, ati bababwiye bati ntimuzane ivyo bitungwa vyanyu bidacandazwe, ntibihave biza kutwanduriza ibitungwa. Rero ico nico batubwiye ubu uye. Hakaba n'ikindi rero, bamwe bagace bidoga batubwira ngo mbega aho mutubwira yuko twebwe tubikuraho, ngo muri Iskamu birahari, ngo muri Kamuha ngo birahari, ngo none abo bobo ko mutababwira ngo babikure. Murumva rero turabura ducira nayo tumira, murumva ko ibintu bitoroshe bantu b'Imana. Nuko rero niko bimeze mu majambo makeyi. Turarindiriye rero izo nshansho nkumbure nimba zizoshikira ibitungwa biri ngahi Bujumbura navyo bikaronka urucanco, nkumbure turabe yuko ubwo gwitwazo batazosura kugwitwaza ngo ntibatware ibitungwa vyabo bidacanci batabanze kubicanca, ngo ntibabitware mu bindi biri hariya hakurya mu misozi. Nuko igikorwa kigeza ku ruhande rw'abo borozi babona ko iyo ngingo yaje kubahungabanya mu bikorwa vyabo byo kwiteza imbere, bagasaba yuko boronswa aho bokwimurirwa bataza barimuka. Twebwe ntitworohewe kuko urabona mu bisanzwe ngaha twari ngo dutungiye dutungwa ngaha. Jewe nsanzwe ndi umwigisha, nari nasabye akagurane kugira niyo ngunganye, hanyuma ndabona ko ibintu vyo kubaho bigoye, nshakura umugambi. Urumva nari maze imyaka 2 rero nororeye izinka ngaha. Nane mugabo mukuru w'igisagara ca Bujumbura narabonye urwandiko yanditse yuko twokura izinka ngaha. Ari twasabye ko bari kuduha ikiringo cyo kugira dushobore kugira twitegure dusubira kurondera uburyo buke muga twari twemeye yuko twimuka, ariko muga twari twasabye ikiringo kugira ngo dushobore kwitegura na kwimura inka zingano kuko bitoroshe kugira turonke naho tuzimurira. Twari twanasabye yuko yabishoboka bari kudufasha nkuko twagize umugambi, kandi nyakubahwa mukuru w'igihugu yamagira ati tuve hasi tugerageze gukora. Ari natwe twakora kugira tugwize umwimbu. Urona nkajya amase ajya yafasha abarimyi bakarima, twaronka amata, tukaronka duherana dukenya, tukashobora gusumira imiryango.
icyo twari twiteze ahubwo nuko bari kugira bati aha ntihabereye kororera mugabo reka tubereka ahandi mutumbera bakadusaba ni kumbure bati hokenerwa ibi n'ibi na biriya mugabo bakatwereka ahantu dutumbera kugira tubananye dukora imiryango ibeho kandi n'igihugu gitera imbere. Gusa iki kintu kubaho caravuzwe ntabakigaye kubera itegeko rya leta urikorera koko nyene mugabo gusa jewe ndafise ikibazo nk'ubu mperuka kugura ingurube z'imiliyoni 5. Izo ngurube z'imiliyoni 5 ubu bariko barampa 1,700,000 ariko bariko barampa 1,700,000 kare haje abantu batugura izo ngurube zimwe zaciye zibagirwaho nyene kibiriraho ingurube yari imaze ibihumbi 900 bayibaga ku bihumbi 200 mugabo rero ikintu je nosaba mbona yuko boduha umwanya wo kugira batwereka ahantu twimurira ibyo bitungwa kugira turabe n'ukuri urabona ibi bitungwa nivyo byari bidutunze hariho turabarimyi hakuja kwiba ahubwo utegezwa kwiyungunganya kugira urabe kuntu baho kugira n'umuryango ube rero twaronka kavu ako gatunga wakagurisha ukifasha nyamba ari umwana wigisha ukamwigisha akiga ari uko uguze intuze udukoresha mugabo jewe ico nosaba mbona yuko nosaba nibaduha umwanya wo kwimura ivyo bitungwa cyangwe ukaraba yuko ujya muntu yaguze ariko akagurisha ikibiriraho ariko arahomba kubera guhomba no kuvuga yuko amahera nayo n'amahera waguze ico gitungo si yuronka uco usanga uriko urakorera mu ruhombo rero jewe maze kubibona uko navyutse ndasambuza ibiraro ndahiga kugira nzorondera iyo nimukira ejo naragiye kubaza aho nimukira uwo mpangiye yanciye 2,2 n'amahera 700 kugira ndamupangire hirya hariya mu Gakungwe hariya mu misozi rero ndaharura izo miliyoni ndaharura n'amafaranga naguze ibyo bitungwa byanje cyambona ko yuko ari uruhombo rwa mbere ndiko ndagira rero je mbona ico nosaba jewe yireta je mbona yuko nosaba yuko boduha umwanya yiyo twimukira bakaduha ikiringo bakatwereka niyo twimukira kugira turabe uburyo bukuntu twiyungunganya kugira tubeho jewe nta kindi nobasaba kubera je ndiko ndabona ubu gushikisa nta bindi byari bimfashije atari ibyo barayumvise kandi twaragerageje kuyubahiriza twari twatanguye gusambura ngaha murabona ibi biraro biri ngaha twarimuye ingurube zishoboka ariko hariho ibyatugoye twarimukanye nk'ingurube zishika kuri 3 zifise amezi zifira mu nzira zipfa zifise abana kandi natwe ariho twarondera ubuzima bwo gutunga imiryango yacu hanyuma tuca tubona yuko izisigaye tubanza kubangira tukaraba ko hari ico banyakubaho natwe bodufasha kwifuza kubasaba ko botwongerereza ikiringo cyo kwimuka hariho abafise izo zifise amezi kuko ingurube ntimara igihe kinini ifise amezi n'igihe gitoyi cyane gukorera mu buhombe nk'uko birababaje nk'abavyeyi bacu natwe duhanze amaso turifuza kubasaba ko bodufasha nka jewe murabona ko ngenda niyibekiye nibwo buzima bwanje ico nabasaba botubangira bakadutwongera ikiringo gitoya hanyuma izo zifise amezi zigaheva zikavyara hama tugaheva tukaca tuja kuronderaho tuzishira izo zisigaye bishoboka leta yodufasha iti abantu bagomba kwiyungunganya mu bworozi batwereke uruhande dutumberamo ataborozi korera ngaha umuntu akora atekanya abona ahantu ariko akorera agira ati nzokora umwaka 2 3 5 ahazabone ko umugambi ushoboka nuko udashoboka mugurumva turiko urumva turaturamwe nuko ururanda sambuye mpungiye hariya nshinga utuduteje baca basubira bati vaho kuraho benshi barabihevye noneho muragenda naho mugenda murazunguruka n'abandi barababwira twatanga kwisha mu ngiro ko twe tumaze kuvyumva twebwe twuva yuko ubu two twarondeza inyuma y'Igisagara Bujumbura nk'abantu b'abagenzi bafise impangu batashoboye kuzibamo ko turaba nk'inyuma y'Igisagara Bujumbura abantu bafise ama espace vert
nova yuko aho usanga nk'abantu bashoboye kuba bafite itongo ryabane kurima cyangwa te kubarima twakunda kwimwa mu bwo buryo uya tubasaba kutaragerageza tubasaba ubwira twakunda koshiramo izo byo bon twakumwene ibitungwa byacu bije muri amahana nova yuko nico kintu twakona umunsi aje gituma mvuga yuko hanyene kwanagira ko mvuga usaba yuko leta kuko twebwe tuvuga ati byukuri ni intambwe ikomeye cyane uko twakeneye gisasha Bujumbura kwa ciza tukeneye yuko byukuri bikwa bigena neza nkuko bitekanywa ariko tuva yuko dusaba ko leta mu gihe ivuga ati ibitunga musasha Bujumbura bihave kuko kwavyoroye bihari kwabisanzeho n'ubu tuvuga ati byukuri ku myaka yaciye bihari nazi yuko atakina cyane gose biteye ko beshi mari woroye ma espace vert ahantu nyene kumbure atayegereye imihana y'abantu aha naho bari boroye mu mpangu ziwabo ku buryo bisho kugena abace bariye cyo mvuga yuko byukuri leta yake kurondera ahandi hantu kutwazi kunyuma gisakasha Bujumbura ama espace de l'etat public donc isho kufata byukuri iyi espace tekana nko muri Mutimbuzi par exemple hariho ikibazo kina cha leta ati eka tugire ikiyo cha leta kiba cha leta kibe comme quand même nka centre ou bien comme donc nka milieu yukururamwo ibitungo bizova mu gisagara Bujumbura kuko ayingwane zibiri zihari bwamina mbere twazi ko mu gisagara Bujumbura abantu benshi bakunda akanyama k'ingurube bariho beshi mu ico gihe beshi no musi bakwaje kwazigurisha abantu usanga kwazijana mbwa batanazijana tuvuga yuko mu minsi imbere hageze kuzozibaga kumazi y'ingurube igwe kuva nka ruguru muramvya y'Ibujumbura kunshaka gushikira biragoye cyane gose est-ce que zizoza gute bizogenda gute mbwa mu gihe oba nka centre donc d'élevage comme ça zikavina mu gisagara Bujumbura zija muri centre ya leta batekanije ati vyukuri tubahaye ati gena mu burore acha kibanza cya leta cyofa cyane gusumba abe n'igihugu numva yuko byo tuneza cyane gose ku buryo tuvuga ati tubikwenga tujanye handi hantu hatekanijwe ha leta nico kintu vaye ko ngira ko nsaba mu cyo gikorwa ugira komsa habure nka centre d'élevage ku buryo iyo centre d'élevage izo ngurube centre d'élevage izo nka ku buryo byoroha cyane gose kuzideplace bija aho hantu nico kintu novuga ko ngira ko nsaba mu cyo gihe yego umukuru w'igisagara ca Bujumbura yarangije asaba aborozi gushira mu ngiro iyo ngingo kuko ije kuneza yabe n'igihugu ati rero n'ingingo ntabanduka kuko bitagenze uko bazocibwa ihadabu rikomeye akamo twotera abanyagisagara nuko iyo ngingo oyubahiriza kandi kuyubahiriza ni kuneza yabo ari kuneza yabo ni kuneza y'abanyagihugu baba mu gisagara ca Bujumbura murumva ni twafata izo nka tukazegeraniriza hamwe kugira ngo tuzitangishe amahadabu imwe ku ihadabu ryayo murumva ko ruzo ari uruhombo runini kumwe n'igihugu asanzwe azoroye rero nibabigire vuba na bwango kugira ngo ivyo bikoko izo ngingo zafashwe zije mu ngiro atana kimwe kirinze gusaba kandi iyo ngingo twafashe ni ya nyuma akaba ari nunga turangije kino kiganiro nawe utaha